Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Стъараполы крайы парламенттӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Фембӕлд сарӕзтой Пятигорскы. Бадзырд бафыссыны кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ. Документ сӕ къухфыстӕй сфидар кодтой дыууӕ спикеры Алексей Мачнев ӕмӕ Геннадий Ягубов. Бадзырд домы дыууӕ регионӕй закъонаразӕн фарстатыл ӕмархайд. Цӕгат Ирыстоны парламентӕн уый у дыккаг ахӕм куыстадон гӕххӕтт. Фыццаг бафыстой ивгъуыд азы Дагестанимӕ. Куыстадон ӕмбырды фӕстӕ Алексей Мачнев ӕмӕ Геннадий Ягубов дидинджытӕ сӕвӕрдтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕныл. Уыимӕ бӕрнон адӕм араст сты ӕнусон арты мемориалмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты амӕттӕгты ном ссарынмӕ. Мы знаем Мах зонӕм, цы бӕрзонд ӕмвӕзады кусы Стъараполы крайы Думӕ, уый. Фӕнды нӕ ӕмгуыст ӕмархайд кӕнын, нӕ куысты фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Ис нын цы равдисӕм, кӕрӕдзийы цӕуыл сахуыр кӕнӕм, уый. Интересно делиться. Цымыдисаг у, алы фарстатӕм цы цӕстӕнгас дарӕм, уый рафӕлхатын. Уыцы фарстатыл нӕ цӕгатирыстойнаг хӕлӕрттимӕ бӕрнонӕй бакусын. Уый у ахуырад, экономикӕ ӕмӕ культурӕ дӕр.